Juulleriartornerani Sisimiuni ileqquusartutut adventit sapaataasa siullianni ukioq manna novembarip 27-ani illoqarfiup orpia ikinneqassammat innuttaasorpassuit orpiup inissisimaffiata eqqaanut katersuupput. Nalunaaqutaq pingasunut orpik ikinneqartussaagaluarpoq. Paasinarsivorli innaallagiap aqqutaanik ajornartorsiuteqarneq pissutigalugu orpik ikinneqarsinnaanngikkallartoq. Ileqquusutullu Qeqqata Kommuniani borgmesteri oqaaseqartussaagaluarpoq højttalerikkut tamanit tusaaneqarsinnaasussamik. Pingasulli qaangilaannguaraa mikrofoni atorlugu tutsiuppoq. Tassa ajoraluartumik ukioq manna issiaqqat qinngasaaralutik orpiup innaallagiaa ikissinnaajunnaarsissimavaat. Assorujussuaq taanna ajuusaarnarpoq. Taamaammat orpik kusanartumik ikissinnaaniassagatsigu orpiup ikinnissaa sapaatiummat tullianut allatut ajornartumik kinguartittariaqassavarput. Asulersuaq agginnginniassagatta aamma ulloq nuannaarluta atorniassagatsigu immaqa angersakaatinnata tamaavitta orpik nuannersumik kaavilaarsinnaagaluarparput atorlutigu. Kaavitta, kaavitta. Meeqqat maannariarlusi. Toqqaassagaluarpoq. Mobiiligut immaqa ikitersinnaasuugutsigit taava aappaqutaalaarniassapput. Orpik ikinngitsoormat borgmesterip oqaatigaa sapaatinngoqqippat decembarip sisamaani orpik ikinneqarumaartoq kaammattuutigaalu orpik kaaveqqullugu. Kaavitta kaavinniarta erinarsorneqareermat nissiaqqat isaalikaseqaat aamma nissimaap nulia erinarsorneqarput. Nissiaqqat isaalikaseqaat, aarimmi isaalikaseqaat, appalaartumik nasaalikasik uumilipilorujussuaq. Nissiaqqat. Nissiaqqat isalikaseqaat aarimmi isalikaseqaat. Appalaartumik naasalikasik uumilipilorujussuit. Nissiaratinnguara uumeqanngitsunnguaq. Qilluutinnguanitsigullugu arparpartippaa aniaa. Orpiup ikinngitsoorneranut suna pissutaanersoq paasissutissiissutigalugu Sarfalerisut ApS-imiit Maannguaq Philip Lauritsen Facebookikkut nalunaaruteqarpoq. Orpiup tungaanut innaallagiap aqqutaata ajutoornera Sarfalerisut ApS-ip akisussaaffigalugu tigugaa ajuusaarutigingaaritsillu orpik ikinngitsoormat taamalu inuppassuit pingaartumillu meeqqat pakatsillutik angerlaannartariaqarmata. Orpiup ikinngitsoornera pillugu allakkamini oqaatigaa orpiup tungaanut innaallagiap aqqutissaanik suliarinnittoqarnerani kukkuluttortoqarsimasoq. Tassa innaallagissap aqqutissaa isumannaatsumik suliariniartillugu ikkussimasussamik ikkussinngitsoortoqarsimammat. Ikkussuinerup kingorna innaallagiaq misilinneqarmat orpiup qaammaqqutissai ikissimapput naatsorsuutigineqarsimavorlu innaallagiaq piareertoq. Sapaatiummalli orpik ikinneqartussanngulermat aatsaat paasineqarsimavoq innaallagiap aqqutaanik ajortoqartoq. Ajuusaarutigingaarparput taamak pisoqarnera massakkullu sulissutigaarput iluarsiniarlugu, Maannguaq Philip Lauritsen allappoq. Neriorsuutigaalu sapaatiuppat decembarip sisamaani orpik ikinneqalerpat meeqqanut kakaoimik inersimasunullu gløggimik kissartunik sassaalliuteqarumaarlutik innaallagisserisullu suliffeqarfiat arsarnerit Sisimiut qutsavigaa sapaatiummat iluarsiginiaraluarnerminni misissueqataammat. Sarfalerisut ApS-imiit Maannguaq Philip Lauritsen Facebookikkut taama nalunaaruteqarpoq. Mamakujuttussassimavoq, aamma sapaatiuppat tigussapput. Orpik ikinngitsooraluartoq meeqqat nuannaarpaluttut tusaaneqarsinnaavoq, pisarnartullu sapaassuarmi pilluaqqusaqattaattoqarpoq. Oqaluttuarisaanermut ilanngutsiinnartariaqassavarput taama pisoqarnera. Ilauli. Sapaassuarmi pilluaritsi. Soo. Hej.